Balik lagi di JSL Official Channel, channel resmi JSL yang membahas seputar aksesoris mobil dari JSL. Oke, kita kali ini di JSL Official Store di Auto Tivo kedatangan pemilik mobil Toyota Sienta berwarna quartz brown yang mana kali ini akan memakai atau memasang berbagai aksesoris mobil dari JSL. Nah, bagaimana penampakannya? Ini nih selengkapnya. Sienta berwarna quartz brown ini memasang aksesoris mobil dari JSL headlamp garnish dengan black Tivo, yang mana ini penampakannya seperti ini, bisa mempertegas antara garis lampu utama dengan bodi utama mobil Toyota Sienta berwarna quartz brown. Penampilannya seperti ini cukup menarik dan lebih mempercantik penampilan dari Toyota Sienta. Setelah tadi membahas headlamp garnish di Toyota Sienta berwarna quartz brown menggunakan black Tivo, kali ini di bagian tank cover dari Toyota Sienta ini menggunakan tank cover cross Tivo, yang mana penampakannya seperti ini. Ada perpaduan warna chrome dan juga black Tivo, yang mana terlihat tetap elegan saat dipasang di Toyota Sienta berwarna quartz brown ini. Bergeser dikit dari tank cover cross Tivo, kita ke belakang membahas ini ada tail lamp garnish black Tivo yang dipasangkan di Toyota Sienta berwarna quartz brown. Penampakannya seperti ini, tampak begitu semakin mempertegas dari garis lampu dan juga dengan bodi mobil Toyota Sienta berwarna quartz brown, dan warna pun juga cukup menyatu, tidak mencolok dan tampak lebih elegan. Dan terakhir, Toyota Sienta berwarna quartz brown ini memasang spoiler with lamp yang mana memiliki warna yang sama dengan warna asli mobil Toyota Sienta, yaitu warna quartz brown. Nah, penampilannya seperti ini dan nampak begitu sporty ketika Toyota Sienta ini dilihat dari bagian belakang. Oke, itulah tadi Sobat Auto penampilan dari Toyota Sienta berwarna quartz brown yang dipasang berbagai aksesoris mobil dari JSL. Nah, buat kamu yang ingin mendapatkan aksesoris mobil dari JSL, langsung saja datang di JSL Official Store di Auto Tivo atau juga bisa lewat e-commerce kesayangan kamu. Saya Tika Biantoro, sampai jumpa di konten JSL selanjutnya.